Adorak sota puka perminggota di bagasan siang ni harion, jumulo mahita martang yang nahohom diingat masing-masing, martang yang nahohom mahita. Amin. Huria na hinaulongan ni Tuhan Yesus Kristus, nunga sahat tita tuminggu ujuk tahun perhuriaon, jala perningotan ni akan naung moding mingguon pasunggul hotu hita, memon to mori labatanna, ingot ari hamamatem, molotadok hamatean, dang nalaho patubu biar di rohata, alai paingoton, nama rujung do museng ngoluta, ikon masa do hamateani, salpu do hita sian hasianganon, asa marhite sunggul-sungguli, di paingot hita, asa marsitutu mamake tiki na jopok, pinasaha ni debata tu hita, tu ulaun hasitongan, tu ulaun nama korhon na denggan, tu ngoluta, doho tu humaliakta. Hupasat hami matabe, selamat minggu ma dihamu saluhuna. Mertikido ngoluta di hasianganon, jalahatop do laho salpu, alai dipatakas topik minggu sadario do hita, di ujung na sogot, masa do panguhumon na parpudi, ditikina, dang adong na buni siana dopan ni debata, patar do sude, maralus masude aka pabahen ni jolma, alai dia kana porsea ari parpudi, dang ari hatahuton, alai ari hamonangan. Alani ari ido digohi debata baga-baga halua tuakana porsea di Yesus Kristus. Atong bongot mahita tu parsauran nabadia, laho mamuji, dohot pasangapot tuhata, ro mahita marsoba tu jolona, maredde mahita. Say
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songo duhut-duhut dosa luhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut i dosa luhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bungai, alay na hot do hata ni Tuhan ni rodi sa leleng-leleng na, say burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho, tupal hanguluan. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan amate dohot akan amangulu, hodo na punahami manang mangulu manang mate pehami, nakpe mardalak kami di rura linggoman ni hamatean, daku habiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami, daktar tiop hamatean manang tanoman behami, ay hodo Tuhan nami nang humokop pami, jala hodo na punahami, rohami nuai tuho mangido, sahat tuho todi mi dohot daging nami, asa di hohabi manang mangolu manang matepe, say tiok matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokok mi, asa saat hami tuhangoluan na sora suda. Amen. Hudul mau. Tangiho kamu mapati ni debata di minggu tesadarion, imana tersurat di 2 Tesalonik 2 ayat 15-1-17. Atong aleak kadongan, hot mahamu jongjong, jalamar sitiopan mahamu, tuaka poda na huajar kami tuhamu, marhite sian hata nak surate. Apala Tuhan Yesus Kristus, dohot debata amatta, nama kahologi hita jala mangalehon apul-apul. Namiat toktong dohot pakirimon na denggan sian asini rohai. Ibana na mga puli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon ng hata na denggan. Ido sahat na rak mangidogogo mahita tu debata mangulahon na hobbar tu patiknay. Ali. Amen.
dosa secara responsoria. Tato poti ma dosa tua dopan ni debata, martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangyak tuho, dada pangasahon hati koran nami, na mangasahon asini roham na gudangido. Nunga di pamonak ho hami marhite Jesus Kristus nang manaluon hamatiani. Gabe partohap hami di ngolun na manotong. Jala marsi hohotok tong di ulaun ni Tuhani. Alai si patado hami madabu tupad delean. Jupa masa hasusan manang parukilot tuhami. Dang marsi hohot behami mangulahon lomo ni roham. Alai lomo ni rohanami mahulau kami. Saya sungguli ma rohanami, asamu ba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosata. Humapop hita gabe dosa do ibana nasotumada dosa di bahet debata. Asa gabe hati gora ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpu epistel diari minggon, imana tersurat di sepanya sada, ayat sada sahat tupitu, tajahama margati sori. On mahatani Jehovah, narotu si sepanya, anak ni si Kusi, ima anak ni si Gedalia,
ima anak ni si Amaria, ima anak ni si Hiskia, uju diaka ari ni si Josia, anak ni si Amon, raja sian Juda. Rasiponok kuma jolma dohot pinahan, rasiponok kuma pidong akan amartonga-tonga langit dohot deke akan di bagasan laut, akka jolma parjahat rap dohot sibahen gosip, ahu matongon maniapon akka jolma isian sisik ni tanoon, ninna Jehovah. Rodi hala akan namar soba tu parangan ni langit di atas ni akka taruh akan namar singgang huhut marmangmang tu Jehovah huhut marmangmang tu Malkom. Hohom mahamu maradupon Tuhan Jehovah. Ai jonok doma ari ni Jehovah, ai nunga dipadiri Jehovah sada pilihan si potongon, nunga diperbadiai halak na pidionai, ima sahatna, mertua mana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion, rak mahita madok. Ahu porsea dirbata Jehovah, edo ama pargogo na suhatu dosa, natu mo palangi dohot tanah. Ahu porsea
Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuan si Maria, nagabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang suhagu. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do imana di hau pinarsilan, na tuat tuan toru, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hulul tu samdibata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, disimay mana sulutan, manguhumi halak na mangulu do na mate, au porsea, jaladong sada huria nabadia, huria hatapan halak Kristen akan nabadia, doh dia sesahan di dosa, doh dia tahu mulak mangulu sogot dagingnya, doh dia nuluan nasora sudah. Amin. Tapi bagaimana paduan suara ini na hari Kamis?
Tabegema tikting namasa di huriatta di bagasan saminggon. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 23 November 2025. Naparjolo, Goar dohot topik Minggu. Goar ni Minggu sadarion, Minggu pa 20 toluan dung Trinitatis. Topik Minggu, Panghumon Naparpudi. Napaduaon, Tikting Parbagason. Titing Parjalo dohot paduaon. Naeng Majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Munik P. Siburian. Anak ni Amata, Syaparudin Siburian nahinan, Tubu ni Inata, Nurita si Hombing, Ruas ni HKBP Lumbanjulu, Resort Litong ni Huta Habitsaran, Distrik Sapulonom, Humbang Habitsaran. Dohot Orowana, Linda Risma Borusi Manungkalit, SE, MSI, Boruniamata, Amster Simanungkalit, Tubu ni Inata, Marcelina Boru Silalahi, Ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Kampung Baru. Pamasu-masuon hari Jumat 20 November 2025 di Gereja HKBP Lumbanjulu, Resort Litong Nihuta Habitsaran, Distrik Saplonom, Humbang Habitsaran. Napatuluon dakdanak nasorang. Selasa 10 November 2025 di basa-basahon tuatado sada dakdanak bawa di keluarga Eduardo Jauhari Manurung inangi Seli Saurma Silalahi Sian Sektor Kalibata. Senin 17 November 2025 di basa-basahon tuatado sada dakdanak boru di keluarga Bitara Nata Hustasoid inangi Vera Marcela Situmorang, Sian Sektor Perdatam. Hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Napaupaton ujung tahun parhuriaon. Minggu 23 November 2025 ima ujung tahun parhuriaon di tahun 2025 on. Di sude ibadah jaon do goar-goar ni ruas ni HKBP Sutoyo naung jumolo marujungolu mulai siang tanggal 24 November 2024 sahat 23 November 2025. Napalimaon pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo. Sadarion Minggu 23 November 2025 Dewan Diakonia Marite Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo nunga dipatupa pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah menang tensi, pembagian vitamin, pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol dohot asam urat, khusus turuas naung somal minum obati, pemeriksaan dimulai habis ibadah jam onom sahatu nasidung. Naponopon seminar Parheon Hama AKBP Sutoyo. Sabtu 20 November 2025 Hombartu Parheon Hama HKBP Sutoyo, naing dipatupa seminar Parheon Hama HKBP Sutoyo, maringanan di Aula HKBP Sutoyo lantai 4, mulai jam 15 WIB, pembicara Dr. Andus Saud Sitompul MSI CEM, Dohot Padita Anwar Jen PhD. Nah, papituon sumbangan dana Natal HKBP Sutoyo. Mulai Minggu 30 November 2025 Advent Parjolo sahatu Advent Paupaton di sude ibadah pasaton sumbangan Natal dohita tujolo nilanggatan marhite amplop haporluon tu Natal HKBP Sutoyo tahun 2025 lasma rohata pasatoni. Napawaluon kegiatan Natal dohot tahun baru. Dung salpu Minggu ujung tahun parhuriaon sermon kategorial, kelompok doa, dohot paduan suara, libur, mardomu tuaka kegiatan Natal di HKBP Sutoyo. Napasiaon program Huria tahun 2026. Disosoi tudut Dewan Kononia
Dewan Marturia, Dewan Diakonia HKBP Sutoyo, asa dipatupa rapat dohot seksi nabe, lahu manusun program kerja dohot anggaran tahun 2026. Napasapuluon, iuran manang pelean tahun. Disosoi itu sudah ruas ni HKBP Sutoyo, asa ta ingot manggarar pelean tau tak siala nunga madapoton ujung tahun ni tahun 2025. Nah pas 10 sadaun, Tona Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 10 Walu November 2025, nunga dipatupa Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di Detavia Heritage Hotel, Mardalan Dohot Tenggan. Tona Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta terlampir. Napa 10 on, barita habot niroha. Nunga jumolo maru jungolu, nyonya tambunan tumiyar boru marbun, opu Rebeka boru. Minggu 16 November 2025, tutup umur 70 sia tahun. Meninggalkan yanakon dohot paupu sian sektor Mayasari. Nah pas 10 toluan sumbangan. Di jalodo sumbangan sian keluarga situa AN Simanjuntak, Boru Manik, Opu Artauli, sian sektor Penas, bunga altar Minggu 20 November 2025, Hamuleateon di pasu-pasu ni Tuhan di ulang tahun perkawinan palima tauton manang ulang tahun emas. Lao pasikopon titingon, boy mata jahat di titing cetak, dohot barcode naung di sidaton huriata. Songonima sahat di titing di mingguta sadarion. Tabigema Kor Ama Huria.
tu parningotan niaka naung moding. Dihita saluhutna nahina holongan di bagasan Kristus Yesus nuaeng sahat mahita tu parningotan niaka naung moding sian tonga-tonga ni huriata di nasa taon parhuriaon ima sian tanggal 24 November sahat 2024 sahat tu 27 November 2025. Marede mahita. Didok Apostel Paulus di suratna tu ruas Tesalonika. Naing matakas boto omuna alia kadongan taringo tu akka namoding. Asa unang marsak kamu songon akka naliban naso marpak kirimon. Ay molo porsia hita naung mati Jesus dohot hehe. Sadok to gihonon ni debatado rap doho Jesus nang akka namoding marhite-hite ibana. Tatangihon ma na tarsurat di konfesi HKBP taringo tu parningotan ni namoding. Tahaporsiay jala tahatidak kodo apedo tu jolma mate sahali dungi uhumi namaradian nama ibana sian ulaonna. Jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni namangulu doho namate. Asa ia tabai pe parningotan diak kanamoding namarningot ajal tasadiri dohita disi dohot pahotton pakkirimota di hadudumu ni akan naporsia tu debata dohot pahotton rohatta dui di ngulu parukilonon marhite podaon taalo jala tatulak do poda hasi pelebeguan namadok adong do pardumuan ni toddi ni naumate dohot jolma na mangulu. Akaon ma guar ni namoding di huriata na sa taon parhuriaw ni ima na parjulu Asmara Simorakir, status ama, tutup umur 40 tahun, moding tanggal 27 November 2024, sian sektor Gang 45.
napaduahon purbatua butar-butar. Status ama, tutup umur 83 tahun, modding 12 Desember 2024, sian sektor Kapung Makassar. Napatuluhon Ron Nauli Burmalau, status ina, tutup umur 56 tahun, modding tanggal 20 Desember 2024, sian sektor Jati Bening. Napaupaton Nurma Boru Sibolon, status ina, tutup umur 50 tahun, modding 5 Januari 2025, sian sektor Kalibata. Amata Ganda P. Sinabela, status ama, tutup umur 72 tahun, modding 10 Februari 2025, sian sektor Mayasari. Napaonopon Taruli Boru Simajuntak, status ina, tutup umur 27 tahun, modding 10 Februari 2025, sian sektor Mayasari. Napapituhon Rikarvi Marulitua Marpaung, status ama, tutup umur 53 tahun, modding tanggal 17 Maret 2025, sian sektor Mayasari. Napawaluhon Marnala Burmatodang, status ina, tutup umur 73 tahun, modding 10 Maret 2025, sian sektor Penas. Napasiahon Jautar Median Silalahi, status ama, tutup umur 63 tahun, modding 10 Maret 2025, sian sektor Perumpung Barat. Napasapuluhon Saulina Boru Siagian, status ina, tutup umur 75 tahun, modding 10 Maret 2025, sian sektor Perumpung Barat. Napasapulu sadahon Bungaran Marbun, status ama, tutup umur 61 tahun, modding tanggal 7 April 2025, sian sektor Kalibata. Napasapulu duahon James Marudut Lumban Tobing, status ama, tutup umur 67 tahun, modding tanggal 20 April 2025, sian sektor Mayasari. Napasapulu toluhon Jaya P. Siagian, status ama, tutup umur 60 tahun, modding tanggal 20 April 2025, sian sektor Gang Opak 5. Napasaplopaton Erika Boru Siahaan, status ina,
tutup umur 72 tahun, modding tanggal 30 April 2025, sian sektor uki. Napa 15 hon Dermawan Boru Harahap, status ina, tutup umur 71 tahun, modding tanggal 21 Mei 2025, sian sektor penas. Napa 10 pon Sanna Boru Damanik, status ina, tutup umur 71 tahun, modding tanggal 21 Mei 2025, sian sektor Gang Opak 5. Napa 10 pituhon Alex Christopher Napitupulu, status Naposo Bawa, tutup umur 37 tahun, modding tanggal 26 Mei 2025, sian sektor SMA Esmea. Napa 10 luhon Joseph Napitupulu, status ama, tutup umur 50 tahun, modding tanggal 20 Mei 2025, sian sektor Mayasari. Napa 10 siahon Ardiman Nebaho, status ama, tutup umur 60 tahun, modding tanggal 21 Juni 2025, sian sektor penas. Napa 20 hon Elora Natasia Simanjuntak, status dakdanak, tutup umur 14 hari, modding tanggal 21 Juni 2025, sian sektor Perdatam. Napa 20 sadahon Roland Bernard Hutajulu, status ama, tutup umur 56 tahun, modding tanggal 27 Juni 2025, sian sektor penas. Napa 22 hon Raja Parutungan Bakara, status Naposo Bawa, tutup umur 20 tahun, modding tanggal 4 Juli 2025, sian sektor Kampung Baru. Napa 20 toluhon Ervina Boru Sianipar, status ina, tutup umur 82 tahun, modding tanggal 22 Juli 2025, sian sektor Kalibata. Napa 24 ton Hamzah M. Manurung, status ama, tutup umur 76 tahun, modding 30 Juli 2025, sian sektor Warung Gudeg. Napa 25 hon Willy Ramses Siagian, status ama, tutup umur 67 tahun,
Modding tanggal 2 Agustus 2025. Sian sektor Uki. Napa 20 nopon Juhairiah. Status ina, tutup umur 52 tahun. Modding tanggal 15 Agustus 2025. Sian sektor Kampung Baru. Napa 27 hon Margues Daniel Martinus Sinaga. Status dakdanak bawa. Tutup umur 12 tahun. Modding tanggal 3 September 2025. Sian sektor Kampung Baru. Napa 20 luhon Gusar Sitanggang. Status ama. Tutup umur 24 tahun. Modding tanggal 14 September 2025. Sian sektor Warung Sawo. Napa 20 siahon Linda Boru Tampu Bolon. Status ina. Tutup umur 75 tahun. Modding tanggal 20 September 2025. Sian sektor Warung Sawo. Napa 30 Oliver Victor Panjaitan. Status ama. Tutup umur 26 tahun. Modding tanggal 21 September 2025. Sian sektor Halim. Napa 30 sadahon Mondri Mulatua Aritonang. Status ama. Tutup umur 40 tahun. Modding tanggal 22 September 2025. Sian sektor Kampung Makassar. Napa 32 hon Darwin Hutapea. Status ama. Tutup umur 74 tahun. Modding tanggal 27 September 2025. Sian sektor Mayasari. Napa 30 hon Situa Rosmita Boru Simamora. Status ina. Tutup umur 80 tahun. Modding tanggal 12 Oktober 2025. Sian sektor Parserahan. Napa 34 ton Sabaritan Boru Pasaribu. Status ina. Tutup umur 50 tahun. Modding tanggal 10 Oktober 2025. Sian sektor Perumpung Timur. Napa 35 hon Tumiar Boru Marbun. Status ina. Tutup umur 70 tahun. Modding tanggal 16 November 2025. Sian sektor Mayasari. Akaima guar-guar ni ruas ni Huriata. Nang modding di bagasan sa taon parhuriaon. Mamuka sian tanggal 24 November 2024. Saha tu tanggal 27 November 2025. Torop ni ama 10 halak.
torop ni ina 14 halak, torop ni naposo bawa 2 halak, torop nidak danak bawa 1 halak, torop nidak danak buru 1 halak, punguma sude 35 halak. Marede hita sian bukede nomor 347 ayat 1 dohot 3. Martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata, nasian nahinan jalan na manguluro di saliling nililing na. Huingot hami sa darion akan namate siyan hami, naung pajolohot tulabung mo. Dihodo anak kicu di banua gijang. Jala diukapodoi di akka na mga sahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sa darion marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging diari sugot. Mauliate marohanami tuho. Ala ditubuhok ko hami tu pakirimon na mangulu. Gabi partohap hami di hanguluan na surasuda. Dada na madeli hami di ari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulon ni toddi nami. Nung ngatorop dongan nami naung nialap mo. Tau si paigo do ujung nilakkan na sida di hami. Bahin pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakkan nami be. Say sungguli marohan nami, mabetiruan na denggan diak kapinopar nami. Saya puli manamarsa roha dohot akan namatian, asa unang mga dungi jala madeli na sida. Say taiti marohan na sida mamereng do paggijang. Say lehon toddim tuhami, asa takas di hati dakot tuhami, naung doho dohami anakmu, jala panean di arta na di banua gijang. Say padaw maganggu ni roha siya kami, asahot hapor siyaw nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubulus hami, rura linggo man ni hamatiani. Molohomur mata nami be, ukak mamata ni rohanami asa takas ni ida dalan tu hasonangani.
molo halang dila nami, so binoto be makkuling, pargugui mahami marhite-hite tordimi, asa tarjuhok kami, ale amang, saha tutanganmu matoddiku. Say patiur hian rohanami, asa hubas lakanami, jalasonak kami lau mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Tapasahat mapiliatta huhut marede.
dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhut na. Jamita di bagasan mingguta sadarion. Dienet do sian pangukapon bidu 20. Mamuka sian ayat 10 sada tolhastu ayat napa 15 hon. Pangukapon bidu 20 ayat 10 sada tolhastu ayat napa 15 hon. Hujahama dihita saluhutna songonom madidok. Dungi huida masada habangsa nabalga nabotar dohot nahudul di atasna. Nama purus dotano dohot langit maradupon bohina. Suadong bejupang inganan nasida. Dungi huida ma akkanaung mati. Akkana mekmet nang akkana balga jongjong di julo ni habangsai. Jadi diukka ma akka buku. Dungi diukka ma sada buku na asing. Ima buku hanguluan, gabe diuhumi maakan namatei, marguru tu natar surat di bagasan akka bukui, hobar tu na niula na sidabe. Dungi dilehon lautima akka namate na di sini, dilehon nang hamatean dohot banuaturima akka namate na tinopana. Gabe diuhumi maganup marguru tu na niula nabi. Dungi di dabu mahamatean dohot banuatur tu bagasan laut api i mahamatean na paduahon laut api i dui. Manang ise naso jupang tarsurat di buku hangoluani ima di dabu tu bagasan laut api i. Isido sahakna. Dihita saluhukna na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus dung sipul parmingguan disadatiki disukun sahalak padita ma tu sahalak na tua-tua didok songonon nunga ditangihok kamu nakin amang jamitai. Porsea dohamu di Tuhan Yesus naung mula mangulu. Manesa dosam dohot majoho Tuhan nguluan nasurasuda. Porsea doho naung ditobus Yesus. Hosian hamatean jalama buako tungulu na sa liling-nililing na inna paditema tu na tua-tuay. Topuma dia lusi na tua-tuay. Porsea do amang padita nami inna. Molo tutudo ho na porsea. Songon buku edde nakin na tay dehoni inna. Di edde nomor 520 di dokdo. Tu dia hodung mate ho. Jadi husuk ku majo ho na tua-tua inna paditay. Dung mate ho. Tu dia do ho inna. Molo awa mang padita nami tulitong ni huta doaw inna. Ngahuto na ho ni tuak kaya nakoku bolo mati au tulitong ni huta doaw inna. Dang sangka songoni alus na. Dungi disukum mamuse sahalak ina. Jibolo ho inang. Dung mate ho tu dia do ho. Songon edde nomor 520 lui. Roma inatay mga lusi. Tak persoalan dia amang manang natu surgo, manang natu neraka, asal mabui martiga-tiga inna. Ala pertiga-tiga tong imana. Asal mabui martiga-tiga tu neraka petaho, tu surgo petaho inna. Dihita saluhuk na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, on magobaran ni haporsiaw ni jolma. Naholan di portibiodo pe panatapan.
Itulah gambaran manusia yang hanya melihat apa yang ada di dunia ini. Di panatapan ni si Johannes diturpukon marhite pangukaponi, ditatap ibana manarodo ujung ni hasyanganon, marhite haroro ni Jesus Kristus i mananido na masa eskatologi. Ditatap si Johannes ada peristiwa na luar biasa. Dia melihat suatu keajaiban, keanehan, keluar biasaan. Jala di panatapan nai maralus masuk gusukun ahado namasa dung mamulus hamatean jolmai. Inilah jawaban apa yang terjadi setelah manusia itu berakhir dari dunia ini. Di konteks ni habatakon, dang takas, dang jelas konsep ni hanguluan dung dibolus jolmai hamatean. Alanya ala memang adong do tirket ni namate di konteks ni habatakon. Adong mate poso, adong mate makar, adong mate ponggolulu, adong mate punu, adong mate topas tataring, adong sarimatua, adong saurmatua, adong maulibulung. Bahkan di dalam konteks hamamate ni halak Batak di Dokdo, daging gabitano, hosa gabialugu, toddi gabibigu. Bahkan dadaholan di konteks ni habatakon, naso jelas konsep ni hanguluan nasaliling nililing na. Bahkan di pangatusion ni halak Yahudi Ortodoks pe, sehirana sotakas do disi, bohado jolmai, dung mate, dung marujung sian portibion. Di pangatusion ni Yahudi Ortodoks, di dok nasida do bahwa sude jolma namate, naburju doh natakang, yang baik dan yang jahat akan berada di dalam satu dunia kematian, imananidok na Seol. Jala berupa todi donasida disi. Di sana tidak ada rasa, tidak ada daya dan tidak ada emosi. Di sana tidak ada peringatan terhadap Allah. Ima konsep nasida. Bahkan di halak saduki, dang di haporsienasida adong haheheon. Alanido ubaina di bagasan panatapan ni si Johannes diturpukon. Di ida si Johannes ma bahwa adong roha bangsa na balga. Ido nakin tajaha di ayat 10 sadai. Adong sadaha bangsa na balga. Ima na patuduhon otoritas yang tak terbantahkan. Jaladang adong nahulip dia dupanna. Didok mamusenakin habang say nabotar. Ima na patuduhon kekudusan. Habadiaon, kemurnian, keaslian. Dang adong nanggusada pe nasanggup paadup-adup habadiaon ni debata. Tidak ada satupun yang sanggup berhadapan dengan kemuliaan Allah. Ido benna ikut jolo dibulus jolmai do hamatean. Asa tarpa adup-adupna habangsa ni debata. Tubuh manusia ini penuh dengan dosa. Tubuh manusia itu penuh dengan pelanggaran. Alani dang tartatap pamatang ni jolma naguk dosai
hasangapon ni debata. Bahkan dunia yang penuh dengan dosa ini juga, ciptaan yang penuh dengan dosa ini juga tidak sanggup berhadapan dengan kemuliaan Allah. Ido benna didok nakin nama porus do tano doho langit maradopon bohina. Dihita saluhukna nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Dungi akanong mate dohot na mangulu. Jongjong masudian no diadupan ni habang sai. Rap di pangulu do. Sudi akan namodingi parjahat imana so parjahat pe ibana sudi do dipahehe sudi do dipangulu akanong marujung ngului akanong modingi akanong matei akanong jumulo jala disima anon diukka mabuku diukka ma nang buku hanguluan disima anon diuhumi ma akka parjahati hobar tuna niulana. Akka parjahat na hona uhumi. Idabu matu hamatean. Ima hamatean na paduahon. Didabu tu bagasan laut api. Ima paruhuman saliling nililingna. Alai akan naburju, akan naporsea. Maka mereka akan masuk ke dalam kehidupan selama-lamanya bersama-sama dengan Tuhan. Di baheni molo didok nakin akan natakang akan najahat akan napasiak-siak halak naporsea didabu matu uhum. Bahkan setiap orang akan mempertanggungjawabkan apa yang dia perbuat. Alani dihita saluhukna nahina holongan di bagasan Kristus Yesus diturpukon ditonahod do tuhita bahwa masama panguhuman masama penghakiman diuhumi majolmai hobbartu na niula nabi. Molo diuhumi do hape jolmai hobbartu na niula nabi. Totu disom mahita mengintrospeksi diri. Ahado nanaing patupauta. Ahado nanaing si ulahonota. Ahado nanaing si bainota. Di dalam sisa hidup kita saat ini. Molo taingo do adong ari haheheon, adong ari paruhuman yang baik akan dimasukkan ke dalam kehidupan yang kekal dan yang jahat akan dimasukkan ke dalam penghakiman yang kekal. Ahamana naing ulauta nuaing, ahamana naing patupota di partikian nuaingon. Ido bena dohonot tamatona ni turpukon na perjulu ima memento mori ingot ari hamamatem. Godang do dinahumaliak kita paingot tok kita di ari hamamateta. Isarana molobot matani ari napaingot tok kita doi marujung do ari-ari ningulu. Molo malos bulung-bulung napaingot to kita doi songonido nang nguluta di portibion pasti akan berakhir. Molo marujung sadari, marujung sada bulan, marujung sada tahun di patuduhonido ngulut tope marujung do. Jonok do nguluta tu hamatean. Kematian itu bisa datang menjemput kita melalui banyak cara Tuhan. Bui dui, merhiti-hiti bencana alam.
bui doi marhiti-hiti sahit, bui doi marhiti-hiti kecelakaan, bui doi marhiti-hiti parpurangan. Kematian adalah realitas. Sehebat apapun kita, sekuat apapun kita, sepintar apapun kita pasti berhadapan dengan kematian. Dan kematian itu akan menghantar kita kepada siapa pemilik kehidupan kita yang sebenarnya. Dihita saluhuna nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Dang tarpasiding jolma hamatean. Alani paradi dirim. Persiapkan diri, persiapkan segala sesuatu menghadapi kematian itu. Unang mabiar. Hudok di jamita pertangyangan parpudi. Perdalanan ningulut tahun tudos dosongon pendaki gunung. Pendaki gunung. Adong masa kelompok pendaki gunung. Neng mendaki gunung manasida di paradi ma akabohal lau mendaki dolokon. Iparadi masih panganon si inumon obat-obatan dohot nasa narikot lau mendaki gunungi. Borhak manasida mendakoki doloki. Jalasahat dunyan nasida tu doloki. Ditatap nasida masyad doloki. Hinauli ni natinoppa ni debata. Lasroha nasida marolop-olop toddina. Dungsaha nasida di atas doloki. Alay timbul ma persoalan, timbul ma masalah. Lau turun manasida. Dangadong be parbuhalan. Tidak ada lagi bekal, sudah habis karena mereka mempersiapkan hanya untuk mendaki. Tidak dipersiapkan untuk turun dari gunung tersebut. Soang-songon itu nangulut tadi hasyanganon. Taparade nasanarikot. Taparade dia mah. Napatut si paradiot tadi bagasan ngulu di portibion. Alay lupa hita, lahu mengeradi diri, dung salpu sian portibion. Di baheni, marhiti-hiti, parningotan, dinamodding. Naik kita takas mengeradi diri mengadupi hamatiani. Unang mabiar, au sura, tasadari, au sura, taboto, au sura tahaporsyai, tumabodo inganan, na pinaradi ni debata di surgoi, rabo bonosad dohita di portibion. Seandainya kita meyakini dan betul-betul percaya bahwa surga itu adalah tempat yang sangat membahagiakan, yang sangat menyenangkan. Dang betah kita tinggal di portibion. Say neng borha dohita, say neng lao dohita. Alay ala so takas, ala so taboto, jala ala so pulin hita makaporsyai, hinauli ni banua gijangi. Ido ben na tahu to dope hita. Laho manadikon portibion. Di bahini akamanginang dinamasuk kita tu ujung tahun parhuriaunon paujung maholso paujung majud ni roha paujung mahosom ni rohami molotung masihol molotung marsa roham akamanginang di keluarga molotung marsa roham amang inang didongan naung jumulo borhat sian portibion. Unang tuki beroham. Napajupang. Jala masih paedado hita anon. Dung sahat belak kata tuhaso nangani. Ido na parjulo nanaing dohonon niturpukod di hita di obason. Jala na paduahon
Nanaing to nahonon diturpukod di hita di obason, ima unang mapaniaku hita. Mangulu di pertibion, say hira naswadong ari paruhuman. Gudang do halak nuaing naniang mangulu, say hira naswadong uhum di partikian naro, marlomo-lomo. Bertindak dan berbuat sesuka hati. Kita harus menyadari, ganup na taula di pertibion, tarsurat doi di banua gijang. Apa yang kita lakukan, apa yang kita perbuat di dunia ini, ada rekaman, ada catatan, adong doi tarsurat di banua gijang. Dang adong na buni, di adopan ni debata, boy do buni, hita sian adopan ni dongata. Boy do hita mertabuni dang adong maboto manang naisepe. Bisa kita menyembunyikan sesuatu tanpa diketahui oleh orang lain. Ala yang go dia dupan di debata. Patar do sude saluhut nai. Dibaheni tarajumi ma molotung. Di luas debata hita mangula jala mangulu sahat diobason. Holan ala asini rohani debata sabindui. Jala dihirim debata don waeng siak kita. Lau paubahor roha. Asa bongot Tuhan nguluan nasa liling nililingna. Jala molotung di luas debata hita mangulu sahat pobason. Dihirim debata do. Asa mangulu hita di bagasan ngulu nasitong. Di bagasan hasatiaon dohot pakirimon. Asa ia dung dibuka anon bukui. Dohonon ni Tuhani matuhita. Alea naha. Adong doguar mutar surat di bukuon. Bongot maho tu bagason. Lakukanlah yang terbaik dalam hidup ini. Pakailah kesempatan ini untuk memperbaiki kehidupan lebih dekat dengan Tuhan. Dungido honon ni Tuhani maanon. Anaha, amang inang, adong doguarmu di bukuon, bongot mahotu bagason. Jala ido nang jupak kita di pesalmen 20 ayat 6 namadok. Dungi, dung mulak au masukak kuma bagas ni Jahuba saliling nililingna. Ketika kita berakhir dari dunia ini, kita akan meninggalkan banyak persoalan, kita akan meninggalkan banyak pergumulan, kita akan meninggalkan banyak hal di dunia ini. Jalan marujung masudi, dungi bongot mahita, masuk mahita, tu hanguluan nasaliling nililingna. Hanguluan yang sangat menyenangkan. Ternyata penghakiman, paruhuman, nanidok diturpukon, nanaing pamasaon ni Yesus Kristus di harorona na padua halihoni. Habiaran, ketakutan, dan malapetaka bagi orang-orang jahat. Tapi bagi orang-orang yang melakukan kebaikan, dia kena mangulahon na dinggan, dia kena mangulahon na sitong. Ido anon gabi apul-apul ni partodionna. Itu akan menjadi sukacita besar karena dia sudah melewati berbagai macam pergumulan dan dia memenangkan pergumulan itu. Songon nido ni detai namonangido muse mangaton perbuai ni hau hangoluani atong hamonakkom maparaloan di tonga-tonga ni pertibion naing mahita gabe parmonang untuk memenangkan keinginan-keinginan duniawi. Monang mahita mangalohon hagio ni daging, mangalohon hajahaton, mangalohon akkatahi-tahi ni sibulis, jalahita maanon na mangaton, parbuay ni hau hanguluani, atong burju mahita, rasi rasa mate, dungile honon ni debatama tuhita, tuppal hanguluan,
Amin martangiang mahita. Mauliati ma Tuhan didengkan di basam dohot asini roham. Nunga dipakulingi hohami marhiti-hiti hatami. Di paingot todo hami di ujung nilaka nami di hasianganon. Atong huingot tami ma na marujung do holso, na marujung do sahit, na marujung do akka ulaon nami di hasianganon. Di bahini Tuhan toktong mapaingot tami, asa pulik kami makaporseho, asa hohu prioritas sok kami di bagasan ngulu nami marsada-sada. Jalaho mali Tuhan di bata nami, na manatap sudi akka pabahenan nami. Di bahini Tuhan molutung adong pabahenan nami na hurang tama di adupami. Pargugui ajari kami, lau paubahor roha. Asa, unang terdapot kami mangulahon na sodenggan. Tuhan, diobason martangiak kami, dia kasudut na poso sahat tu sudut na tumua, di sadok ruas ni huriam hakabipi sutoyoon. Pos rohanami Tuhan, naramo tamu, nadunganamu, jala na ajaramu dohami, lau maulahon na dinggan, asa tarsurat guar nami di buku hanguluani, jala mangulu hami, rap dohot akka, dongan nami nong jumulu marujung siat tonga-tonga ni Portibion, pajupang masih paidak kami, diinganan hasonangan na pinaradimi. Ale Jahoba, dia kapangalasyon nami nagudangi, sesa masaluhu na sa tama hami majalo paso-pasum di bagasan Kristus Jesus, jalo jala ului matangiang pangiduan, ili-hilik namion. Amen. Tapasahat ma peliata huhut marede. Bata amai
kun ma pilihan na tapapungon tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata ama nami na di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut si leho-leho na denggan, dohot na sa ulibasa na mauli utus. Hupa saat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni sileho-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hangoluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasarhom madamena tutodim. Amen. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna.